Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паян Раҫҫей Федераци Канашӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗпе Николай Федоровпа тӗл пулчӗ. Олег Алексеевич республикӑн пӗрремӗш президентне Николай Васильевича парламентӑн ҫӳлти палатине малалла та Чӑваш Ен аталанӑвӗпе паллаштарса тӑма ыйтрӗ. Тӑван чӗлхесен аталанӑвӗн фондне ертсе пыни уйрӑмах кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ Олег Николаев. Раҫҫей Федераци Канашӗн Пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Николай Федоров шаннӑшӑн, малашне те пӗрле ӗҫлеме кӑмӑл тунӑшӑн тав туса республика пуласлӑхӗшӗн пӗрле ӗҫлессине каларӗ.